Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat nuju semua bala kitai ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ti kesemilan dalam kuarter tiga 2021. Begulai enggau aku, Felicia deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji iya ti deka diiring ulih Saudari Marvalina enggau Saudari Sonia, lalu udah nya kitai deka begulai enggau Pastor Andrew Ganya dalam pelajar Sekolah Sabat. Duduk semak kaki Yesus, ninga nyawa Iya munyi. Nya meh endur Iya ke manah, duduk din ninting hari. Duduk semak kaki Yesus, mendingka semua rita. Sayau Iya pemadu besai, mata atiku kaya. Duduk semak kaki Yesus, bulih berkat ke manah. Din ku nikau semua dosa, ati kakang nyau tusah. Duduk semak kaki Yesus, sembahyang lalu nyabak. Meri berkat enggau kuasa, selama idup di dunya. Tuang meh pengasih Nuan ngagai aku diatu. Pengasih Nuan tau lantang lalu nuchi atiku. Bika aku ati Yesus, tuchi baka Iya empu. Awak pengidupku manah, diau Iya selalu. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua kitai ke pagi tu iya ke udah enggau dalam Hari Sabat tu. Pagi tu ku ka mai pelajar sekula Sabat iya nya Sabat iya ke semilan. Sebedau ngemanjaika randau tu aram kitai sampi dulu. Tuhan Apai kami ke di alam serega terima kasih kami minta Roh Kudus nuan bisi nyaup kami Tuhan. Ngambika kami tau mereti lalu ngelala Nuan lebih agi dalam pengidup kami. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Batang randau ke sekali tu ba Sabat iya ke semilan tu iya nya rentang belelak. Lalu ayat dikingatka kitai ke diambi ari Pemungkal dua ayat tiga. Tuhan merekatka hari ti ketujuh nya, lalu Iya ngeletak hari nya hari ti kudus, laban ba hari nya Iya tembu ngaga semua utai ti digaga Iya, lalu Iya belelak lalu ngetu ngereja pengawa nya. Lalu enti kitai meda ayat tu, iya nya Tuhan ba hari ketujuh Iya ngeletak hari nya hari ti kudus. Nya beda enggau ari hari ke bukai. Tuhan Allah Taala madah ngagai kitai. Tu meh utai ke patut dikingatka kitai iya nya laban nya pengudah iya tembu ngaga semua utai ke dalam dunya tu. Tuhan udah ngeletak siti tanda pengingat ti nyaup kitai. Tuhan ngeletak sehari tu nyadi hari endur kitai ngetu gawa lalu ngelantangka pengidup kitai. Kitai diau lalu nadai ngereja pengawa kitai tang ba hari tu endur kitai ngerami pemeri Tuhan. Baka babas, jelu enggau mensia enggau semua utai tu. Tuhan Allah Taala nya meh ke nengkebang pengkebang Iya empu ke udah meri semua utai ti pemadu Iya manah. Kangau tu deka terus disambung taja pen Adam seduai Awa nya tadi udah dibuai ari Taman Eden. Tuhan deka nentuka kangau nya deka meruan mujur taja diuji dalam timpuh. Nya alai ari nya kelia Tuhan ngaitka iya dalam timpuh ke dalam timpuh iya empu. Sebedau Tuhan Allah Taala belelak, iya sebedau Allah Taala berenti, tentu Allah Taala nya tadi bisi utai ke digaga iya. Lalu ari pun kelia Allah Taala endang bisi. Tuhan bejaku lalu semua utai nyadi magang. Penampak nyerara ke siang hari malam, langit enggau tasik ditelah iya aja lalu nyadi semua. Tanah rangkai enggau utai tumbuh nunda udi ngagai hari ketiga. Allah Taala mega nempa bingkai timpuh enggau geografi lalu ngisi iya penuh dalam tiga hari nangkanka nya. Penampak merintah langit siang enggau malam. Lebuh maya kitai meda Bup Kudus dalam Pemungkal bagi satu ayat 20 ngagai 31, Moses nya tadi bisi nusui ngagai kitai penuh enggau pengidup enggau pemadas. Iya nya ba hari ke lima enggau hari ke enam. Bala burung, ikan, jelu darat ngisi penuh semua ruang ke udah disediaka Tuhan Allah Taala. Nyadi nya ukai sebarang ruang ti udah dikebang Tuhan. Iya nya meh perambu ke engkeman. Semua macham utai ke idup nya tadi ngemenuhka dunya tu. Baka genteran ulang dalam lagu bisi madahka Allah Taala nyebut utai nya manah magang ba pengujung tiap-tiap hari. Nama ti lain dalam chara mensia digaga enti dibanding enggau semua utai ke digaga Tuhan Allah Taala? Ba Pemungkar dua ayat tujuh lalu ayat 21, 24 bisi madah ngagai kitai. Tuhan nyerugang lalu berengkah ngaga utai ari tanah. Iya ukai nyebut tang iya ngaga iya. Allah Taala nyerugang lalu ngesuhka pengidup ke dalam lubang idung Adam. Lalu tanah nya pen nyadi mensia ti idup. Lalu Awa ke digaga ari tulang rusuk Adam nya nambahka siti ari bagi pekara ti beguna ngagai minggu nengkebang nya. Pengidup jadi melaki bini pen bisi siti ari perambu Allah Taala ungkup mensia. Nya alai siti kaul ti pemadu iya kudus, laki enggau indu lebuh maya sida iya jadi melaki bini. Nyadi sekali tu, lebuh Allah Taala meda semua utai ke udah digaga Iya ba hari keenam nya, jaku Iya disebut ke penudi Allah Taala meda semua utai ke udah digaga Iya manah magang. Lalu kangau ngasuh kitai belelak. Nalai laban Allah Taala nya tadi udah nembuka semua utai ke bisi dalam dunya tu nyengkaum kitai mensia. Lalu iya ngangau kitai belelak. Pengawa nengkebang nya manah amat. Tang iya bedau tembu. Nyadi pengawa nengkebang nya tembu lebuh Allah Taala belelak tauka iya ngetu ba hari ti ketujuh enggau beberekat ti pemadu iya manah ba hari Sabat tu. Alai nya kebuah lebuh maya Allah Taala udah nembuka semua utai ke digaga Iya, dia dalam hari ketujuh, ba hari ketujuh Pemungkal bagi dua ayat tiga, Iya merekat hari ti ketujuh nya, lalu Iya ngeletak hari nya hari ti kudus, laban ba hari nya Iya tembu ngaga semua utai ke digaga Iya, lalu Iya belelak lalu ngetu semua pengawa. Tu meh utai ke pemadu iya manah. Laban Allah Taala iya ke nengkebang kitai mai kitai tadi berenti. Ku iya tu meh hari ke pemadu iya kudus. Hari Sabat nya endang disengkaum dalam pengawa Tuhan ke nengkebang. Iya ke bendar hari nya nutup minggu nengkebang. Allah Taala nengkebang timpuh belelak nyadika siti ruang ti chukup manah endur mensia diau. Maya nya kelia, lebuh maya Adam seduai Awa enggau sida sebilik ulih ngetu ari pengawa tiap hari, sida iya ulih belelak begulai enggau Allah Taala ke penengkebang sida iya. Tang enda mukai-mukai dosa masuk ke dalam dunya tu lalu ngubah semua utai. Nadai agi ulih berandau betunga mua enggau Allah Taala agi. Tang ke ganti iya, datai pemedis. Pemedis gawa kaul ruang bilik pen enda agi menyana. Enggau semua macham penyai bukai ke ditemu kitai dalam pengidup dalam dunya ti penuh laban dosa tu. Tang dalam semua nya Hari Sabat meruan temengkang nyadika lambang pengingat kitai. Iya nya Allah Taala udah nengkebang lalu nyadika pengadang enggau semaya Iya ti deka nengkebang kitai baru. Lama udah nya, lebuh Allah Taala udah ngelepaska sida nembiak Iya ari nyadi ulun di dalam menua Ejip, Iya ngingatka sida sekali agi pasal hari ke pemadu Iya spesial. Enggau jaku perintah tu Allah Taala dekaka kitai ngingatka asal penatai kitai. Enda munyi ajar ke dikarapka mayuh orang, kitai tu ukai utai ti nyadi kediri. Ari asil kuasa ti buta, ti nadai ati sinu tauka pengibun, pengibuh. Kitai tu mensia ke udah digaga dalam gambar Allah Taala empu. Kitai udah ditengebang ngambika ulih bekunsi diau enggau Allah Taala. Nadai ngachau ga enti bansa orang Israel udah digaga nyadi ulun ke nadai rega nyawa. Enggau tiap hari Sabat, Enggau jalai ti spesial kitai, sida udah diasuh ngingatka sapa sida ti bendar, iya nya mensia ke udah digaga dalam gambar Allah Taala empu. Gaya keadaan ke baru. Udah bekau 40 taun sida iya reregap bejalai ba menua puang, serak tauka generasi ke baru enda tentu ingat. Enti bisi ke ingatka utai ke udah ti nyadi ba menua Ejip, diatu udah besai tuai. Peneleba pengidup sida amat lain ari peneleba apai indai sida iya. Serak ke baru tu udah meda pengurang pengarap apai indai sida beulang kali. Lalu ari nya sida mega diasuh Tuhan bebelit-belit ba menua puang nya. Nyentuk ke serak apai indai sida iya udah mati magang. Sida bisi peluang ngembuan kabah ba tengah-tengah kem sida lalu ulih meda remang ti nunjukka Tuhan bisi ngibun datas kabah nya. Lebuh remang nya mindah, sida pen nemu timpuh udah datai maya sida patut angkat lalu nitihka nya. Remang tu ke ngelindung sida lebuh siang hari lalu nyadi penampak enggau pengangat lebuh maya malam hari, meruan ngingatka sida pasal pengerindu enggau pengibuh Tuhan ke sida iya. Pemansut 16 ayat 14 ngagai 31. Enda munyi utai ke diajar mayuh orang. Ayat-ayat tu nunjukka kitai hari Sabat, iya nya hari ketujuh nya endang lama udah bisi sebedau sepuluh pesan ke diberi datas Bukit Sinai. Nama utai ke nyadi diatu? Pemakai ke special ke diberi Tuhan tiap hari nya ngingatka Tuhan penengkebang. Nya meh ke ngidupka utai ke udah ti dikebang iya. Tuhan meri ke utai ke guna sida ngena jalai ke nyata. Tiap hari kereja ajih digaga nyadi lebuh matahari pansut, lesap lebuh matahari padam. Sebarang maya, bisi orang nguji deka nyimpan pemakai nya ke guna hari siti, iya deka buruk sereta bebau. Tang tiap hari Jumaat, pemakai nya datai dua kali agih, lalu agih nya deka dipakai lebuh maya hari Sabat. Hari siti meruan manah baka ke datai baru. Iya nya Tuhan Allah Taala ngingatka Sabat, hari Sabat nya tiap-tiap minggu, tiap-tiap hari ketujuh nya Tuhan Allah Taala ngingatka bala orang Israel. Diatu orang Israel udah bisi servis Kaabah enggau semua adat enggau atur ke ditulis dalam bup Lewi enggau Penyampau. Taja pia agi mega Moses, Musa, ke udah tuai nesau semua orang datai lalu ngulang baru sejarah lalu ngingatka sida iya adat-adat ke udah diberi Tuhan. Diatu serak ke baru tu pen udah besedia deka masuk ngagai tanah semaya ke udah semaya Tuhan. Israel pen nyadi udah betukar ketuai. Lalu Moses ke udah tuai amat nya deka nentuka serak tu seruran ngingatka sapa sida iya lalu nama misi sida ke bendar. Siti agi kebuah sida belelak orang Israel. Israel benung belangkau ba tebing timur Jordan. Sida udah ngalahka menua Raja Basan enggau dua iku raja orang bansa Amor. Ba timpuh tu besai reti iya. Sekali agi Moses ngelumuka orang Israel lalu ngingatka sida pasal sempekat ke udah digaga ba Bukit Sinai. Nya ukai semina ungkup apai indai sida iya aja, tang ungkup semua kitai mega. Udah nya iya nandu sepuluh pesan baru ke penguntung sida enggau penguntung kitai mega. Dalam Pemansut 20 ayat 8, Iya nya koman tauka jaku iya ke ditekanka kitai dalam ayat nya, iya nya ingat. Dalam Ulang Adat 5 ayat 12 mega madahka kitai nekanka agi intu, intu. Leka jaku ingat dikena ke ujung ke agi dalam koman nya. Dalam ayat tu sida diasuh ngingatka Sida ke udah nyadi ulun, taja pen generasi tu udah mansang besai bebas. Sida tentu udah diada nyadi ulun enti sida enda udah diselamatka Tuhan ngena kereja Iya. Pesan Sabat tu dikena ngasuh sida ngingatka Tuhan ti chakah dalam cherita penengkebang. Nya mega iya chakah dalam ngelepaska sida iya. Dalam Ulang Adat 5 ayat 15, Tuhan Allah Taala kitai udah mai kitai pansut ari menua nya ngena pemesai kuasa enggau pengering iya. Sida ngingatka nya. Pemendar tu engkeman amat maya nya. Lebuh sida Israel bediri kali kedua ba garis entara menua tanah ke disemayaka iya, 40 taun udah generasi ke teruba enda mujur, sida pen nadai daya kediri ngalahka menua nya baka apai indai sida iya suba ti nadai daya ngelepaska diri ari menua Ejip. Siti aja utai ke ulih diguna. Iya nya sida begunaka Allah Taala ke ngereja utai ngena tangan jari Iya ke kering sereta bekuasa. Hari Sabat tu. deka nyadi dibesaika, reti nya ditambahka kitai. Laban Allah Taala nya Allah Taala ke ngelepaska sida, nya kebuah orang Israel mesti ngintu Hari Sabat kena ngingatka dimensi iya, iya nya Tuhan udah ngelepaska sida iya. Ulang Adat bagi 5 ayat 15. Sigi amat, nengkebang nya sigi enda jauh ari pesan Allah Taala. Enda jauh. Dalam Ulang Adat 5 tu pen baka nya. Taja pen bisi kebuah ditambahka alai ngintu nya, iya nya Allah Taala nyadika pengelepas orang Israel. Ari siti segi pengelepas orang Israel nya pansut ari menua Ejip. Ari ke nya nyadika pun pengawa nengkebang baru berengkah. Nyau ke sebaka enggau cherita nengkebang dalam bup Pemungkal, bansa Israel ke baru udah dilepaska nya nyadika bansa ke baru ke nengkebangka Tuhan ke nyadi chunto kitai. Lalu laban Pemungkal nya dipeda baka lambang pengelepas ari dosa, iya nya penebus. Nya alai Hari Sabat nya nyadika lambang pengawa nengkebang enggau penebus kitai. Nya alai, enggau jalai ke nyata Hari Sabat nya nunjukka kitai ngagai Yesus. Iya ti menekebang enggau Iya ke nyadi penebus kitai lebuh maya kitai meda Hari Sabat nya. Ngintu Hari Sabat. Allah Taala merintah anembiak Iya. Ari ngintu Hari Sabat. Sama enggau koman anang munuh orang, anang enchuri, anang lalu iya koman kitai ngasuh kitai ngingatka Hari Sabat. Taja pen Bup Kudus enda madah enggau silik baka ni kitai patut ngintu Hari Sabat nya. Tang dalam buku Masmur bisi madahka kitai Masmur 2, 92 enggau Isaiah 58 ayat 13. Laban ngintu Hari Sabat reti nya ngerami pengawa nengkebang enggau penebus. Nya alai suasana nya patut penuh enggau pengaga enggau pengandal dalam Tuhan lalu ukai kitai tak redu-redu meredu lalu ngingatka Hari Sabat nya meh ukai berengkah ba hari ketujuh aja baka Sabat keterubah kelia nyadika penutup Minggu Penengkebang. Baka nya mega, kitai patut ngingatka Hari Sabat nya sepepanjai minggu lalu ngelanggur dulu ngambika kitai ulih ngengkahka ke tisi pengawa ke dikereja kitai seminggu nya lalu kitai ngintu iya enggau kudus. Laban Hari Sabat udah datai, enggau sengaja kitai nyendiaka nya sepepanjai minggu lalu lebih agi ba hari endur kitai besedia. Dalam Mark bagi 15 ayat 42. Tauka hari Jumaat nyadika nya meh kunchi ke nambahka pengandar lebuh kitai nganti penatai hari ke special. Ngintu hari Sabat reti nya mega ngemanahka kaul kitai enggau diri sebilik enggau bala pangan kitai. Allah Taala nyendiaka timpuh endur kitai meri fokus ke penuh ngagai kaul diri sebilik lalu nyengkaum mega belelak ungkup bala orang ke bukai. Amat pen prinsip belelak nya timpuh ungkup diri sebilik nya beguna, ngintu Hari Sabat nya reti nya begulai enggau bala mayuh begempuru besembiang nyembah Tuhan begulai enggau diri sama diri dalam gerija. Lebuh hari nya kelia, lebuh maya Tuhan Yesus agi ditu iya nya iya mega datai begempuru di gerija lalu nguluka orang besembiang. Taja pen pengawa enggau rentak kitai sepemanjai minggu nya selalu iya berumban baban. Tang dalam ati kitai din, kitai lelengau ke Sabat belelaki bendar. Begulai ke bendar enggau Tuhan kitai, enti kitai ingat ngetu ari semua bisnes tauka pengawa kitai lalu ngelanggur deka meri timpuh begulai enggau Tuhan Allah Taala sereta ngemanahka kaul kitai. Nya baru kitai ulih masuk ke dalam rentak Hari Sabat lalu amat kitai nya tadi belelak. Dalam quotation Helen G. White bisi madah dalam Christ Object Lesson, Allah Taala udah meri mensia pengingat ke kuasa Iya ke nengkebang, ngambika sida ulih meda Iya dalam utai ti udah dikereja jari Iya. Hari Sabat mai kitai meda mulia Allah Taala dalam semua utai ke digaga Iya. Ba hari belelak ti kudus nya, lebih ari semua hari ke bukai kitai patut belajarka pesan ke ditulis Tuhan dalam dunya asar. Lebuh kitai datai semak ngagai ati dunya asar, Kristus nunjukka amat bisi enggau kitai, lalu bejaku ngagai ati kitai pasal pemaik enggau penyayau Iya. Pemadu Iya manah lebuh maya kitai ngintu Hari Sabat. Kitai disuruh ngintu Hari Sabat iya nya kitai ngingatka Allah Taala nya tadi mentebang kitai, iya nya Allah Taala mega nyadika penebus kitai. Hari Sabat diberi ungkup semua kitai. Nya alai keba Tuhan Allah Taala madah ngagai kitai, ingat ke Hari Sabat lalu intu iya nyadi hari ti kudus lalu ngambika kitai ulih sama nerima berekat ari Tuhan Allah Taala. Ngambika Tuhan ulih merekat kitai lebuh maya kitai belelak enggau Tuhan dalam diri sebilik enggau kaban kitai aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam serega terima kasih laban penyayau pengasih nuan udah meri kami hari Sabat endur kami belelak ba nuan. Terima kasih Tuhan laban kena kami pengingat ngingatka nuan ti nyadi penengkebang kami udah nebus kami. Kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ningaka kutbah iya ke dikenataika Pastor Austin Tayo, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan ke deka diiring oleh Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, kami meri besai terima kasih Tuhan laban berekat iya ke udah diberi nuan ungkup kami baka ke sehari tu hari Sabat Tuhan ke suci ke kudus. Baka ke pagi tu Tuhan kami enggau baruh ati kami, kami datai ngagai nuan lalu kami mega nyerahka semua persembahan perpuluhan enggau semua utai tu Tuhan ba jari nuan. Berekat Tuhan awakka semua perpuluhan persembahan tu dikena ngerembaika jaku nuan ba serata dunya tu, sementara kami nganti penatai Jesus Kristus kedua kali. Terima kasih Tuhan kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan kami. Amen. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai ke Sabat ke semilan tu. Sekali agi, aku Pendeta Sentayo ka ngaga perkongsian enggau kitai dalam khotbah kitai, Erti Pengidup Alam Maya Penyelamat. Alu sebedau nya, aram kitai besampi. Ya Petara Apai kami ti betakhta alam Kerajaan Syurga. Puji atas nama Nuan Tuhan ti Pemadu Tinggi, ti patut kami sembah Iya selalu. Laban Nuan tu Tuhan sebagai Penyelamat ke kami. Nuan mega Tuhan sebagai Petara kami ti ngintu kami ti nentuka pengidup kami Tuhan. Awakka kuasa Roh Kudus Nuan datai diatu dalam pelajar kami tu Tuhan. Alam nama Yesus Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Bala menyadi dalam Tuhan, nama erti pengidup alam maya penyelamat tu? Laban dalam erti pengidup alam maya penyelamat tu, di mana Tuhan ke nyelamat nuan ngaku manusia ke bedosa. Jadi dalam jako pemuka ku enggai kitai ke pagi tu, ataupun sehari tu, iya nya dalam Yesaya. 59 ayat 2, 3 enggau 4. Kitai ke meda keadaan pengidup kitai ke maya diatu ataupun dalam dunia ke bedosa tu. Begitu ke madang kitai. Penyai kita empu ti udah nyeraraka kitai ari Allah Taala kita. Dosa kita empu ti udah ngelalaika mua Iya ari kita, ngambika Iya enda ninga, laban jari kita udah kamah laban darah, lalu tunjuk kita udah kamah laban penyai. Mulut kita udah bula, lalu dialah ataupun dilah kita nyebut utai ti jai. Kitai mansang ngagai kot tang ukai laban kita deka meri atur ti lurus. Kita ngarapka pemula ngasuh kitai menang. Kitai bejaika pelan kitai ke deka medis orang bukai ataupun orang. Jadi bala menyadi kitai meda dalam pengidup kitai dalam dunia tu. Iya nya pengidup ti bedosa tu. Ayat tu nunjukka kitai keadaan pengidup kitai, pengamah pengidup kitai, pengerunding keiguan pengidup kitai. Lalu semua utai tu bala menyadi kitai meda. Pengidup kitai mensia bedosa tu, iya nya kitai pelan ataupun bejaika pelan kitai, iya nya ke ngemedih ke orang. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, bertapa sengsara nya kitai dalam dunia tu, bertapa jai nya kitai dalam dunia tu. Tang bala menyadi, adakah pengidup kitai selama-lama beketu ataupun nama utai patut kitai? Awakka Petara enti awakka pengasih Petara ke madah erti pengidup kitai alam maya penyelamat tu. Nya iya madah ngagai kitai ku iya, tangkan ataupun tang bekeni mih Allah Taala meri jalai pengerindu Iya ngagai kitai mensia. Dalam 1 John 4 ayat 9 iya madah, Baka tu ku jalai pengerindu Allah Taala udah dipandang Iya ke ngagai kitai. Iya udah ngirumka Anak Iya tunggal Iya ngagai dunya, ngambika kitai tau idup ulih Iya. Jadi bala menyadi kitai meda, betapa bertuahnya kitai mensia, betapa bertuahnya kitai nya tadi bisi orang ataupun Petara buka jalai pengerindu iya ngagai kitai. Nya meh kebuah iya madah, bekeni agi Allah Taala nunjuk pengerindu Iya ataupun penyelamat Iya dalam pengidup kitai, Iya nya ka meri ngirum Anak Iya ti tunggal ungkup kitai manusia. Dalam pelajar tu ataupun hobah tu bala menyadi, aku ke mai lapan iti singkang nunjukka penyelamat alam Yesus Kristus tu. Erti pengidup alam maya penyelamat tu tadi. Nama ke lapan iti singkang nya? Pertama iya madahka iya, Nuan enda tau arapka Anak Allah Taala, laban hanya tu nuan bulih pengidup ti kekal ataupun meruan tu. Arap kitai meda dalam ayat pertama kitai ataupun dalam ayat dalam arap ke Anak Allah Taala tu awakka kitai ulih pengidup alam maya penyelamat tu. Dalam John 3 ayat 36 iya madah, Barang siapa arap ka Anak, iya bulih pengidup ti meruan belama-lama iya. Barang siapa enda ngasika Anak, nadai bulih pengidup tang deka natka pengeringat Allah Taala. Jadi bala menyadi dalam Tuhan ke pagi tu ataupun sehari tu ataupun Sabat tu bala menyadi. Enti nuan ka bulih pengidup alam maya penyelamat tu. Pertama nya tadi iya nya kitai arap ke Anak Allah Taala tu. Jadi seterus bala menyadi. Dalam kitai arapka Allah Taala, kitai mega begunaka siti pengidup ke sekena ataupun pengidup ti nyesal dalam ngaga pengawa ataupun pengidup ke bedosa tu. Nya madah nyesal ataupun poin kedua ke madah kunci kedua madah nyesal serta pulai baru ngagai Allah Taala. Nama kebuah bala menyadi kita harus nyesal baru dan pulai baru ngagai Allah Taala? Ditu iya madah ngagai kitai ke Surat Kereja Para Rasul 3 ayat 19 iya madah. Nya alai ko iya, nyesal ati meh kita ko iya, lalu pulai baru ngagai Allah Taala, ngambika nama dosa kita ulih ataupun ulih diampun ataupun diampun Petara. Jadi bala menyadi kitai meda dalam poin kedua tu iya nya kitai perlu pengampunan. Kitai perlu dosa kitai diampun oleh Allah Taala tu. Nya meh kebuah madah ko iya enti kitai nyesal sa pulai ngagai Allah Taala baru Petara ulih ngampun ke kitai. Laban enti kitai enda nyesal, enti kitai enggai pulai ngagai Iya, bekene deh Allah Taala ulih ngampun ke kitai. Dalam erti pengidup alam maya penyelamat tu bala menyadi, Iya madah ngagai kitai pertama tadi arap ke anak, kedua diatu nyesal lalu pulai baru ngagai Allah Taala. Dalam poin ketiga tu bala menyadi, dia madah ke iya nuan harus ngaku dosa nuan di mua Allah Taala laban Iya ka ngampun kitai. Nya meh dalam 1 John 1:9 iya madah, enti kita ngaku dosa kitai, Iya endang tau dikarap sereta lurus. Iya nya deka ngampun kitai ari dosa kitai, lalu nyuchi kitai ari semua penyai. Bala menyadi dalam Tuhan. Petara iya madah, Aku nama nya setia ataupun pengarap ataupun pengidup ku setia lurus di mua kita ke ngampun kita. Jadi betapa bertuah kitai bala menyadi dalam Tuhan. Nama kebuah Allah Taala iya setia enggau adil. Allah Taala setia enggau lurus dalam pengidup kitai. Lalu iya ka ngampun kitai dosa kitai lalu ka nyuchi kitai. Ingat kitai bala menyadi. Ko iya, Aku ka nyuchi kita baka kain kapas ke putih amai. Enti kitai meda nama reti ke putih amai tu. Reti nya tadi nadai utai cacat di mua Allah Taala ba kitai. Walaupun kitai ngaga dosa tu tang enti kitai datai ngaku ngagai Iya, Iya ka lupa nya selama-lama iya lalu ka ngasuh kitai sempurna di mua Iya. Bala menyadi dalam Tuhan. Nadai siku kitai nadai bedosa dalam dunya tu. Nadai siku kitai nadai ngaga penyalah seperti dalam Isaiah 59 tu tadi. Tang diatu iya madah kitai, iya nya pengakuan kitai penting amai di mua Allah Taala. Laban enti kitai enda ngaga pengakuan kitai, maka Iya enda ulih nyuchi kitai. Nya meh utai terjadi. Nya meh reti tadi kitai meda nama dalam pengidup Judas, nama dalam pengidup Lucifer, nama dalam pengidup orang ti ngelaban ke Allah Taala. Tang Allah Taala madah, walaupun sedalam ni dosa kitai, penyalah kitai, enti kitai ngaku iya, maka Petara ulih meri pengampunan ngagai kitai. Kunchi keempat bala menyadi, erti pengidup alam maya penyelamat tu, iya nya penetap jaku Allah Taala ngagai kitai mensia. Dalam 1 John 5 ayat 11 enggau 12 iya bejaku ke tu ke iya, Tu meh saksi iya ke iya, Allah Taala meri kitai pengidup ti meruan belama iya, lalu pengidup nya iya nya dalam Anak Iya. Lalu barang siapa bisi Anak Allah Taala ke iya bisi pengidup. Barang siapa ti nadai Anak Allah Taala, iya nadai pengidup. Jadi erti nya bala menyadi kitai meda bahawa penetapan jaku Allah Taala tu udah ditetap iya udah diberi iya ngagai kitai. Nya meh kebuah iya madah kitai harus idup dalam Anak Allah Taala tu. Dalam seterus poin nya reti pengidup alam maya penyelamat tu bala menyadi. Dia iya madah ke iya dinga meh nuan peluang ti diberi iya. Dini kitai bulih ayat tu, dini tu meri ngagai pengidup ngagai kitai. Iya nya dalam Pemandang 3 ayat 20. Dinga meh nuan peluang ti diberi Iya. Ko Iya madah, Dinga nuan, ko Iya, Aku bediri di mua pintu lalu nekung. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau Aku. Nama reti jaku tu bala menyadi dalam pengidup kitai? Nya meh kebuah seudah kitai ngaku dosa kitai. Seudah kitai nyesal lalu pulai ngagai Iya. Seudah kitai nerima Anak Iya sebagai Allah Taala, dia Iya tadi bediri di mua pintu kitai. Nama reti mua pintu kitai? Mua pintu nya tadi mayuh ataupun bisi dua tiga pekara reti dalam mua pintu tu. Pertama ke paling semak iya nya hati kitai. Tubuh kitai tu. Laban Petara madah ke aku bediri di mua pintu nuan. Aku bediri di depan nuan diatu. Aku bediri di hati nuan, ku iya. Lalu kedua tadi iya nya pintu rumah kitai. Bahawa iya bediri di bukan depan pintu rumah kitai. Dia tadi iya madahka iya, Aku benung nekung pintu kitai. Aku benung nekungka ati kita, runding kita, ku iya. Lalu ku iya, Enti orang ke lemah ataupun enti orang udah ngaga penyesalan, enti orang nya pulai, ku iya, enti orang nya dinga, ku iya, iya Lalu ka muka pintu hati iya, iya ka tama. Enggau makai, ku iya, lalu pia mega enggau aku, ku iya. Nama reti nya sadi semakai dalam pengidup kitai? Bala menyadi, maya aku jadi pendeta, udah nya aku diau di kuasan dikumbai kitai semua bansa rumah panjai ataupun begulai enggau bansa kitai Iban tu. Nama utai ke rindu aku bala menyadi. Dia aku belajar. Belajar pasal hospitality ataupun chara bala menyadi kitai Iban tu nyambut ke temuai bala tetamu iya. Maya aku meda semua nya tadi bala menyadi. Bahawa enti kitai begulai enggau bala menyadi kitai tu tadi, enggau makai setinduk reti enggau sida iya, lalu kitai tadi enda nyalahka sida iya, iya ka nerima kitai sebagai anak sida iya. Iya ka nerima kitai sebagai kaban iya. Iya ka nerima kitai iya nya sehati sejiwa tadi iya nya perkongsian pengidup sida iya sama-sama enggau kitai. Lalu pia mega sida enda rawan nerima kitai. Bah, berundingka jaku dalam Pemandang 3:20 tu bala menyadi. Awak nama nya maya Yesus Kristus madahka iya, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Reti nya tadi, bala menyadi kitai ukai agi munsuh, tang kitai tu iya nya dalam siti keluarga. Kitai nya tadi diterima iya sebagai anak-anak iya. Reti nya tadi enti iya makai kitai mega makai. Enti iya senang kitai mega senang. Semua utai dikongsi ke. Jadi nya meh kebuah bala menyadi ku iya. Ngambi meh dinga meh peluang ti diberi Tuhan ngagai kitai. Nya meh kebuah iya madah aku enda ngira bekeni sejarah pengidup nuan. Aku enda ngira bekeni pengidup nuan sehari tu ku iya. Tang ku iya Enti nuan datai ngaku, pulai ngagai aku, begulai ngagai aku, terima aku, ku iya, lalu aku ka tama ngagai hati kitai. Bala menyadi dalam Tuhan, erti pengidup alam maya penyelamat tu, iya menarik sekali dalam pengidup kitai, laban tujuan Allah Taala Iya ke nyelamat kitai ari dunya ke bedosa, ari dunya ke petang tu, pia mega pengidup kitai ke penuh kengsara enggau pemedih laban kitai dituai oleh Sitan Iblis. Tang bala menyadi, sehari tu. Jam ke diatu, Tuhan meri erti pengidup tu ngagai nuan enggau aku. Dalam kunchi keenam tu, dia eh madah, enti udah kitai terima Tuhan tu, enti udah semakai sehidup semati enggau kitai, enti iya udah tama dalam pengidup kitai, nama meh pengawa ti dikereja kitai awakka kitai ulih terima, awakka kitai ulih penuh enggau erti pengidup alam penyelamat tu. Iya nya iya madah kitai beketu ku iya nombor enam tu, Hidup meh baka Yesus Kristus. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, tu permintaan Tuhan ngagai kitai. Awakka kitai idup ngagai Iya. Nya iya madah dalam satu John dua ayat enam ke iya madah ngagai kitai, Barang siapa madahka diri meruan dalam Allah Taala, patut hidup baka Yesus Kristus. Prinsip Yesus Kristus hidup dalam dunya tu maya datai pertama kelia. Iya nya hati rindu, hati kasih, hati nya tadi sentiasa ngaga pengawa ke manah. Kitai meda bekeni orang disindir, bekeni orang jaku macam-macam. Tang bala menyadi, Yesus Kristus nunjukka chunto ke manah ngagai kitai. Nya meh kebuah madah beketu ke iya, enti munsuh kitai nampar pending kitai sepiak, kitai harus meri ke sepiak kanan ga. Nama kebuah reti tadi? Nunjukka pengidup, nunjukka reti kitai hidup dalam dunya Allah Taala tu. Nya meh reti tadi bekenya Yesus Kristus idup, bekenya meh bala menyadi. Laban tu sebagai syarat, tu sebagai peringatan, tu sebagai kunchi awakka kitai ulih erti pengidup alam maya penyelamat tu. Laban semua utai nya ukai mai keburukan tang pemaik dalam pengidup kitai. Jadi Petara buka jalai tu ngagai kitai. Dalam kunchi ketujuh bala menyadi. Dia iya madah kunchi pengidup bagi anak Allah Taala ke amai, ku iya. Kitai ke meda, nama kunchi iya, erti pengidup alam maya penyelamat tu. Dalam Pemandang 14 ayat 12 ke iya madah ketung kitai, Tu beguna ke ati ti tan ari bala nabiak Tuhan, ku iya. Iya nya sida ke ngasi pesan Allah Taala sereta tetap arap ke Allah Taala. Jadi bala menyadi atau penarap ke Yesus Kristus. Jadi bala menyadi, tu kunchi iya untuk pengidup kitai sebagai anak Allah Taala ke amai. Iya nya kitai ngasika pesan sereta tetap ati arap ke Yesus Kristus. Erti pengidup alam maya penyelamat tu iya nya dalam kunchi ketujuh tu. Dikumbai iya kunchi pengidup bagi anak Allah Taala ke amai. Nama dipadah ketu ngagai kitai? Bekeni gaya jaku tu mansut ataupun dipadah kitai? Dalam buku Pemandang 14 ayat 12 iya madah, Tu begunaka ati ti tan ari bala nabiak Tuhan, iya nya sida ke ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Yesus Kristus. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan, kunchi ke amai tu bisi dua iti pekara ti disebut dalam buku Pemandang tu. Pertama ku iya, iya nya kita ngasika pesan Allah Taala, lalu kedua, kita tetap arap ke Yesus Kristus. Nyadi enti kitai meda ataupun kitai perati ditu, tu meh sebagai erti pengidup ti ulih mai kitai dalam penyelamat kitai. Nya meh kebuah iya bela menyadi sebagai orang ti benar, sebagai orang ti kudus, sebagai orang ti amat-amat sebagai nabiak Allah Taala. Iya harus ngembuan dua iti pekara tu. Pertama, ngasika pesan Allah Taala, lalu kedua, kitai tetap arapka Yesus Kristus. Jadi bala menyadi Tuhan, nama patut digaga kitai bekeni agi reti pengidup tu dalam penyelamat tu? Dalam kunchi kelapan tu iya madah, Aku deka seruan enggau kita. Dini kitai tetemuka ayat tu bala menyadi? Dalam Matius 28 ayat 20 iya madah beketu ku iya. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita ke iya. Lalu ingat, Aku deka seruan enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Bala menyadi dalam Tuhan. Nama ukai ataupun utai ke deka kitai? Nama utai ke giga kitai dalam dunya tu? Nama reti pejalai pengidup kitai dalam dunya tu? Iya nya kitai ka seruan enggau Allah Taala. Ataupun kitai ka deka ataupun deka kitai iya nya awak Petara seruan enggau kitai nyentuk pengujung dunya tauka pengidup kitai. Nama pemenang iya? Nama pemanah iya bera menyadi? Dalam berita manah tu enti Petara seruan enggau kitai. Ke mayuh amai reti iya, mayuh pemanah iya, tang kumbai kita ataupun kitai ngangau nya sebagai berekat. Nyadi dalam berekat tu kitai meda, nuan enda mudah kalah bedepan enggau munsuh. Nuan mega bisi penemu maya nuan bedepan enggau munsuh nuan. Lalu nuan sentiasa menang, menang, menang sampai ke akhir idup nuan. Nya meh kebuah iya orang ti setia, orang ti nyerahka diri empu enggau Allah Taala. Tu meh reti pengidup alam maya dalam penyelamat Allah Taala. Nyadi bala menyadi, dalam lampan ataupun lapan iti singkang ngenjuk penyelamat alam Yesus Kristus, dia iya ngingatka kitai, arapka anak Allah Taala, kedua, nyesal tepulai baru ngagai Tuhan, ketiga, ngaku dosa kitai, awakka kitai bulih pengampunan, keempat, penetapan jaku Allah Taala udah beri ngagai kitai, lalu kelima, dinga meh nuan laban iya meri peluang ngagai nuan. Keenam ke hidup meh baka Yesus Kristus. Ketujuh, kunchi pengidup ungkup Anak Allah Taala ti amai. Lalu kelapan ku iya, kitai ka ngasuh Allah Taala seruan begulai enggau kitai. Ingat bala menyadi, ngena ku nutupka tu, Yesus tu meh pengkebang, Yesus tu meh Juruselamat, Yesus tu meh sebagai iman besai kitai ti belama-lama iya di dunya tu enggau di syurga. Jadi bala menyadi dalam Yesus Kristus pagi tu, kati ka nuan sehari tu nyerah pengidup nuan ngagai Allah Taala? Kati ka nuan ke bulih pengidup ataupun memahami reti pengidup alam maya penyelamat tu? Ataupun Nuan ngasai penulung Petara dalam pengidup nuan awakka nuan sentiasa selamat. Enti nuan semua ataupun bisi runding ke bekenya bala menyadi. Awakka nuan ulih menang, menang, menang. Awakka nuan ulih tan, tan dalam dunya tu walaupun penyai terjadi, penyusah terjadi. Tang nuan tetap malik, tetap pulai ngagai Allah Taala. Nuan mega madahlah pengidup nuan, awakka iya ulih seruan enggau aku. Laban enti Petara seruan enggau kitai, maka kitai jadi umat ti dipilih Nuha Tuhan, jadi umat ti sentiasa nganti penatai Yesus Kristus ti enda ngubah pengarap kitai enggau pengarap ke bukai. Semoga Tuhan berkat kitai ke pagi tu. Jordan datai ba ujung pejalai alam negeri Kanaan aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau bejalai begaga selalu lalu lantang pendiau. Aram kitai besampi. Ya Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Syurga. Terima kasih atas peluang ti diberi Nuan ngagai kami Tuhan. Awakka kami nemu, awakka kami mereti erti pengidup alam maya penyelamat tu Tuhan. Di mana Nuan buka jalai ke kami. Di mana Nuan ngangau kami Tuhan. Awakka kami bertan, berjaya, lalu pia mega Tuhan enda mudah mengalah dalam pengidup kami. Hanya Nuan pun segala utai Tuhan. Meri meh kami kuasa Roh Kudus Nuan ke saritu. Dalam nama Yesus Kristus kami nyerah sampi kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah begulai enggau kami ba sembiang online maya Sabat tu sereta ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.